Ajsamuhum fil ard, awak mereka itu bakurumut manusia, tapi wa af'izuhum 'indal arsy. Hati mereka itu adalah di arasy. Pahamlah? Artinya awaknya bakumpul manusia, hatinya lawan Tuhan. Nah, dimapa jar jalannya jar? Awak bakumpul manusia, hati lawan Tuhan, itu urusannya jawabannya ilmu makrifat. Kada kawa dijawab, jawabannya itu ilmu makrifat. Nah, ilmu makrifatnya kada kawa dibuka. Sebab itu zauqiyah, pengerasaan. Nang kawa dibuka cuma jalannya. Nah, apa jalannya tadi? Yaitu Al-Malbas. وأقل درجات ما يدفع الحر والبرد ويستر العورة، وهو كساء يتغطى به، وأوسطه قميص وقلنسوة ونعلان، وأعلاه أن يكون معه منديل وسراويل، وما جاوز هذا من حيث المقدار فهو مجاوز لحد الزاهد. حد الزهد. Bermula kepentingan hidup yang kedua, yaitu pakaian. Sekurang-kurang derajat pakaian ialah pakaian yang bisa menahan akan panas dan menahan akan dingin dan menutup akan aurat. Itulah pakaian yang diliputi badan dengan dia. Adapun pertengahannya yaitu gamis dan kupiah dan sandal sepasang. Yang paling di atas yaitu mempunyai sapu tangan, sarawal, salawar. Labih daripada ini limpat batasnya zuhud. وشرط الزاهد ألا يكون له ثوب يلبسه إذا غسل ثوبه. Syaratnya orang yang zahid bahwa jangan ada baginya pakaian yang dipakainya apabila ia membasuh. Labih daripada ini limpat batasnya zuhud. وشرط الزاهد ألا يكون له ثوب يلبسه إذا غسل ثوبه. Syaratnya orang yang zahid bahwa jangan ada baginya pakaian yang dipakainya apabila ia membasuh atau apabila ia menapas pakaiannya itu. بل يلزمه القعود في البيت, di rumah aja. فإذا صار ثوبان قميصين, gamis dua buting bisi, وسراويلين, dua buting bisi salawar, ومنديلين, sapu tangan dua, فقد خرج من جميع أبواب الزهد. Itu bukan zuhud lagi dari pakaian dalamnya. من حيث المقدار. أما الجنس, adapun jenis yang dipakai, فأقله ألمسه الخشنة. Maka sekurang-kurangnya yaitu almusuh, yaitu bulu, al-khashinah, yang kasar. وأوسطه الصوف الخشن. Ya. Musuh itu kulit di kita. Al-musuh kulit. Kulit nang kasar. وأوسطه, pertengahannya bulu nang kasar. وأعلاه القطن الغليظ. Nang paling tinggi yaitu kain tapi kasar. وأما من حيث الوقت, adapun waktunya, فأقصاه ما يستر سنة, yaitu nang menutupi tahan setahun. وأقله ما يبقى يوما, nang paling kurang yaitu nang dipakai sehari. حتى رقع بعضهم ثوبه بورق الشجر. Ada sebagian orang yang zuhud menambal akan pakaian mereka itu dengan daun kayu. إن كان يتسارع الجفاف إليه, karena artinya cepat banar apanya, karing si daun tadi. Jadi masalahnya semuanya zuhud ini di hati andaknya, Maka terang kenyataannya itu di anggota luar. Jadi urang-urang nang zuhud ini kada sama sekali memikirakan masalah urusan ini. Ya, kalau umpama dibelah dadanya itu, urusannya adalah sifat-sifat mahmudah aja nang ada di hatinya itu. Ya, kalau dibelah hatinya itu nah, periksa nang mahmudah aja. Kada ada nang mazmumah itu, kada ada sama sekali. Samunyaannya itu sudah adalah qismah ilahiyah, artinya bahagian daripada Tuhan. Ma yubaddalul qawlu ladayya, ma yubaddalul qawlu ladayya. Hah? Sudah. Qad jaffa qalamu. Sudah. Wa awsatuhu ma yutamasaku alaihi syahran, nang tahan sebulan. Wa ma yuqaribuhu, dan sebulan seminggu itu aja. Jadi fatalabu ma yabqa aktsar min sanah khurujun ila tulil amal. Apabila pakaian itu labih daripada kekuatan setahun, itu ngarannya sudah keluar. Itu batasnya namanya panjang angan-angan. Wa huwa mudaddun lizuhdi illa idza kana matlub khusyunatahu, kecuali yang dituntut itu akan kasarnya. Tsumma qad yatba'u dzalika quwwatahu wa dawamahu. Quwwatahu wa dawamahu, quwwatahu wa dawamahu. Faman wajada ziyadatan min dzalik, fayanbaghi an yusaddiq basata bihi. Amunnya ada nang labih dari itu, bariakan. Fa in amsakahu, fa in amsakahu lam yakun zahidan jua. Bal kana muhibban lid dunya ngarannya. Wal yanzur fi ahwalil anbiya was sahabah kaifa tarakul malabis. Qala Abu Burdah, akhrajat lana Aisyah radhiyallahu ta'ala anha kisaan mulabbadan. Artinya pakaian mulabbadan dari kita nang kusut. Wa izaran ghalizan, dan tapih nang karas. Faqalat, qubidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, maka kapannya ia nang dua ini. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yuhibbul mutabazzil alladzi la yubali ma labis. Allah Ta'ala cinta akan seseorang yang mutabadzir. Apa arti mutabadzir? Alladzi la yubali ma labis. Nang kada tapikirakan masalah apa aja pakaian tu. Bahasa kitanya, napa nang ada. Nah, ini hadis ini menunjukakan kada bapilih wayah ada nang bagus, bagus nang dipakai, wayah kadada nang buruk, wayah nang kasar nang ada nang kasar, wayah nang ada nang halus nang halus. Pokoknya allazi fi lah, apa nang ada, kada nang baatur tuh, ya kah? Baatur banar pakaian tuh, kada, apa nang ada sudah. Wayah bagus-bagus, wayah kada-kada, mintu tuh. Ini nang ditermasukkan dalam hadis, innallaha yuhibbu, yuhibbu al-mutabadzila. Maknanya mutabadzil, alladzi la yubali ma labisa. Qala Amr bin Aswad al-Anasi, la albasu masyhuran abadan. Aku kada mau memakai pakaian nang jadinya masyhur. Wala anamu bilailin ala dinar abadan. Aku kada mau guring lamun ada duit di kantong, kecuali habis dibariakan dulu hanyar guring. Wala arkabu ala ma'thurin abadan. Aku kada mau batunggang di atas nang lambut. Ya kan, tunggangan tu ada lapiknya kalo. Tunggangan tu kan ada kalo lapiknya. Hah? Ya, ka kuda tu ada kalo lapiknya di atas tu. Aku kada mau makai lapiknya nang licin, artinya nang halus, nang kasar aja. Wala amla'u jawfi min ta'amin abada. Aku kada pernah, jar sidin, parutku itu napa, hibak. Qala Umaru, man sarrahu an yanzura ila hadyi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam falyanzur ila Amr ibn al-Aswad. Ya tadi. Wa fil khabar, ma min abdin labisa thawba syuhratin illa a'radallahu anhu hatta yanzi'ahu. Siapapun yang memakai pakaian-pakaian kemasyhuran, Allah Ta'ala itu berpaling darinya, kecuali inya, artinya apa, mencabut akannya. Wa in kana indahu habiban, wa in kana indahu habiban, ya kan? Wa asyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habis, habis. Wa in kana, sekalipun, indahu, di sisinya ada habiban, ya kan? Ada napa, kekasih. Wa asyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsauban bi arba'ati darahim. Rasulullah pernah menukar akan baju harganya 4 dirham. Kana qamisu, wa kanat qimatu saubaihi asyaratan. Adalah harga dua pakaiannya 10 dirham. Kana izaru arba'ata azru'in. Tapih Nabi itu adalah 4 hasta. Wa nisfan, tambah separuh hasta tingginya nah. Washtara sarawila bi tsalasati darahim. Sarawar nang harganya 3 dirham. Kana yalbasu syamlataini baydawaini min suf. Rasulullah memakai akan syamlataini, artinya jar kita apa? Syamlah pakaian nang di luar ta, bangsa napa? Mislah kah? Dua putih, dua daripada suf. Wa kanat tusamma hullatan, li'annahuma saubani min jinsin wahid. Rubbama kana yalbasu burdaini yamaniyaini. Kadang-kadang nang ulahan Yaman, selendang dua sidin makai, sekali pakai, sekali pakai dua buting selendang. Ulahan apa? Yaman. Au sahuliyan, itu sahuliyan itu anu jua, satu tempat di Yaman jua. Sahuliya ini, itu sahuliya adalah isma maudhi'ain, dua ngaran tempat di Yaman jua, min hajil ghilal. Jadi khabar kana gamisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'annahu gamisu zayyatin. Gamis Nabi itu sama lawan nang dipakai urang bajual minyak. Wa labisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini sebeluman diharamkan. Wa labisa yakni qabla tahrim. Wa labisa qabla tahrim. Yauman wa sauban syira'a min sundusin. Akan pakaian selendang min sundus, daripada sutra ulat. Ini qabla tahrim. Pahamlah? Qabla tahrim, sebelum turun ayat memadahkan haram. Qimatuhu mi'ata dirhamin. Ya kan? Jadi masalahnya pakaian itu tu pang tadi, apa nang ada aja, mengerti lah. Wayah ada nang larang dipakai nang larang, kada ada nang larang nang murah. Wayah ada nang artinya warnanya nang kaya ini pakai kaya ini, ya kada, kada, kada. Pokoknya kada maaciakan urusan pakaian, makanan kada maaciakan urusan makanan. Samunyaannya urang nang zuhud ni masalah dunia alladzi fi, apa nang ada aja bisa. Alladzi fi, amun ada nang bagus Tuhan membari, nang kada bagus ada, kada dipakai nang bagus, luput pulang. Tuhan maanjuri nang bagus, kada dipakai lah, berarti kada menyukuri. Innallaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Hadisnya pulang tapalampang pulang hadis nitu. Allah Ta'ala katuju melihat hambanya mamakai bariannya. Amun Tuhan bari nang bagus, lalu kita pakai, Tuhan katuju melihat kita memakai itu, artinya menyukuri itu. Jadi kembali kalau ada masalahnya itu kada jadi perhatian dah. Kan ada kalau nang memperhatiakan anu pakaian, nang surbannya ini kena, bajunya mesti ini, gamisnya ini, sarawarnya ini, lawan jasnya nang ini kada cocok. Kan ngarannya maaciakan pakaiannya, asal apa nang ada sudah lah. Kada nang memilih dah. Makanan mintu jua kada nang bapintan dah. Handak ini, handak ini, handak ini. Aku kena bisukan inilah, tangah hari ini kena, malam ini, kada kaya itu, apa nang ada aja. Jadi nang bini tu, nang bini tu apa nang diulahnya nang bini, apa sudah. Itu yang munnya senang dipakai, kada dimakan, kada senang sudah. Kadada nang lalu bapapintan lawan bini tah. Kena jam 7 anu ulahakan aku lah, jam 10 anu kena, jam 12 anu kena, jam 3 anu kena, imbah Isya kena anu ulahakan lah, umanya lah, serentengan aja lah, bila habis ku tampeleng, kada mintu kada. Kada nang bapapintan, apa nang ada aja. Itu kisahnya. Tunggangan tamintu jua ya kah? Wayah ada beca-beca, wayah kada ada beca bajai, wayah kada ada bajai. Misalnya motor napa? Motor sedan, wayah kada ada sedan misalnya Mercedes, bah, pokoknya apa nang ada lah. Itu aja, kada nang pina nang maaciakan banar kah? Iya kah? Lamun maaciakan nang buruk terus ngarannya Abdul Pakaian, kada Abdullah lagi ngarannya. Itu suara guru bangil tak? Suara guru bangil nang ini tadi suara guru bangil kaya itu. Apa nang ada aja, kada nang maaciakan tah. Nang pantingnya walibasut taqwa. Walibasut taqwa dzalika. Nah, itu. Fakana ashabuhu yalmisunahu, maka semunyaan sahabat tu maambil berkat, mamusut pakaian Nabi ini. Dipusutinya. Wa yaqulun, "Ya Rasulullah, unzila alaik hadza minal jannah." Bah, lamun ini artinya di surga, ini pakaian datang dari surga nang kaya ini. Sambil memusut, samunyaan sahabat memusut pakaian Nabi. Kanapa jadi baucap nang ini datang di surga? Ta'ajjuban. Karena napa kita ta'ajjub. Wa kana qad ahda ilaihil Muqawqis. Nah, nang mambari pang siapa dulu? Jadi Nabi kada baulah ini nukar kada. Dibari hadiah oleh Muqawqis. Malikul Iskandariyah, Raja Iskandar. Ini nang mambari dipakai Nabi. Jahirnya aja kalau tak. Lah, Muqawqis ini kan jahirnya aja. Mun hakikatnya, siapa nang bangaran Mu'ti? Siapa nang bangaran Wahhab? Allah jua. Fa idza fa arada an yukrimahu bilubsih. Nah, artinya menyenangakan, yukrimata menyenangakan, ya. Nah, artinya menyenangakan lah, supaya senang Muqawqis nih mendangar habar lah atau melihat Nabi napa memakai, ya lah. Nah, dipakai sidin gitu aja, ya lah. Hah? Nah, itu. Hakikatnya ya nang hadis itu tadi, "Innallaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdih." Innallaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdih. Tuhan kan memberi nikmat lawan kita, sidin handak banar melihat kita itu memakai. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Wayah ada nang jamal, wayah kadada jamal. Nah. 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 Wayah kadada jamal. Berarti nang kumal artinya. Nang kumal. Kada nang maaciakan banar kita. Bersedia badahulu kupiahnya nini, serbannya nini kena, baju dalam nini, gamisnya nini, jasnya nang ini kena. Ya kah? Karena isuk maatur pulang, itu ngarannya hamba pakaian. Itu urang ni kan, ya ada nang bagus, pakaian bagus, ya kada-kada. Fa arada an yukrima bilubsihi summa naza'ahu wa arsala bihi ila rajulin minal musyrikin. Kemudian masalah dari pakaian Nabi, pacul sidin, dibariakan sidin lawan urang kafir. Wasalahu bihi, urang kafir nih nang baelang ka rumah, dibariakan lawan Nabi. Nah, summa hurrima lubsul harir wad daibaj. Lalu ayat turun menangati haram laki-laki memakai sutra, sutra ulat. Lamun babinian boleh, kananakan nang belum balig, Boleh. Laki-lakian lamun cagar baperang, boleh kilatnya nitu pang manakutani musuh. Atau lalakian nang kada baperang, sudah tua jua urangnya, boleh jua mamakai sutra ulah. Kanapa? Nang bagatalan. Awaknya gatalan, bari pakai sutra ulah tadi, ampih gatal. Jadi obat, obat sakira jangan bagihur. Ah, bagihur aja. Bagiroh. Tabalik. Mun gatalan tu munnya nang paling nyaman sampai takuyak tu pang. Sudah takuyak itu mah liuran tu nah. Sampai takuyak nya nah. Asa lezat rasanya. وكأنه إنما لبسه أولا تأكيدا للتحريم كما لبس خاتما من ذهب يوما ثم نزعه سنة فحرم لبسه على الرجال. وكما قال, tapi pulang lamunnya dua pang, ini ada pakaian lah bacampur diulah urang, ada sutra ulat bacampur lawan kain. Kain biasa. Timbangannya tabanyak kain nang biasa daripada sutra ulat, boleh kada laki-laki makai? Boleh kalo? Nah. Boleh kalo? Nah. Lalu, nang kaya itu jua pulang Nabi Muhammad makai utas amas. Ya kah? Lalu dihamputakan sidin, dihamputakan sidin. Nah, iya, lamun dikias ka sini, pabila tabanyak amasnya, kada boleh. Pabila tabanyak peraknya, nah, mun dikias ka situ. Nah, itu suara guru bangil jua, tak? Apalagi tadi sumana فحرم على الرجال وكما قال عائشة في شأن بريرة اشترطي لأهلها الولاء. Syaratakan olehmu, jar Nabi Aisyah, pada ahlinya al-wala'a. Napa ya kita? Ha? Al-wala'a. Ya, dimerdekakan kah? Dimerdekakan kah? Asalnya abid dimerdekakan. فلما اشترطته صعد عليه السلام المنبر. Imbahnya tuntung mensyaratakan itu Siti Aisyah, naik Nabi ke mimbar, فحرمه, maka Nabi Muhammad maharamakan akan itu tadi utas amas yang dipakai oleh laki-laki. Apa, وكما أباح المتعة ثلاثا ثم حرمها لتأكيد أمر النكاح, ya kan? ثم حرمها لتأكيد أمر النكاح. Nah, jadi asalnya boleh, lalu kada boleh lagi. وقال apa, وقال apa, وقال kalau nah. وقد صلى kah? وقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في خميصة لها علم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artinya apa? Memakai pakaian nang hirang, anu sagi ampat. Ada mempunyai anu kambang, bakambang pakaiannya, bakambang kada polos. فلما سلم, imbah tuntung sembahyang, قال شغلني النظر إلى هذه. Aku, jar Nabi, anu tapikirakan anu kambangnya ini. اذهبوا بها إلى أبي جهم. Anu bawaakan kepada Abi Jahmin. Abi Jahmin ini produk, produk napa? Pakaian. وأتوني بأنبجانيته. Anu hurupi lawan pakaian nang polos saja. يعني كساءه، فاختار الكساء الثوب الناعم. كان شراك نعله قد أخلق فأبدل بصير جدير. Adalah tali sandal Nabi أخلق, buruk, lalu diganti dengan kulit nang hanyar. فصلى فيه, sumbayang Nabi mamakai. Boleh aja kalau khuf. Urang sumbayang mamakai khuf boleh lah. فلما سلم قال أعيدوا الشراك الخلق. Bulikakan, jar Nabi, tali sepatu, tali sandal nang buruk-buruk dulu, bulikakan pulang, pacul nang hanyar ni. Kanapa pulang? وانزعوا هذا الجديد فإني نظرت إليه في الصلاة. Karena ulun waktu sumbayang tapikirakan. Wa labisa khataman min dahabin wa nazara ila alal mimbar nazratan farama bihi. Ya kan? Nah. Faqala syaghalani hadza ankum nazratan ilayya nazratan ilaikum. Anu unda kada tapi taparhatiakan nyawa jar Nabi. Mana taparhatiakan utas, mana taparhatiakan nyawa. Jadi kada penuh prihatin. Nah, ini. Kana sallallahu alaihi wasallam qad ihtaza marratan na'lain jadidain. Bisa Nabi memakai sandal nang puga. Fa'ajabahu husnuhuma. Rasa anu, asa senang hati nih. Nya bagus pang. Fakharra sajidan. Maka Nabi sujud. Wa qala a'jabatni husnuhuma. Fatawadha'tu Rabbi khasyyata an yakun. Maka aku tawadu kepada Tuhan. Nah, tawadu kepada Tuhan. Ya kah? Sidin makai anu sandal hanyar. Lalu marasa bagus nih. Takutan kalu ujub. Takutan kalu ujub. Tsumma kharaja bihima fadafa'ahuma ila awwali miskin ra'ahu, lalu dibalikan Nabi kepada orang miskin nang tetambaian terdapat lawan sidin. Pasal rezekinya jua. Wa an Sahal bin Sa'din qala, hikat li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jubbatu sufin min sufi Anmar, Anmarin. Anmarin itu satu kabilah. Ditanunakan orang gasan Nabi jubah daripada bulu kabilah Anmar. Wa ju'ilat hasyiyatuha sauda'a, pinggirnya diandaki nang warna hirang. Falamma albasaha qala, unzuru ma ahsanaha. Jar Nabi, coba lihat, bagus banar kalo. Ma alyanaha, halus kada. Artinya kita napa? Licin. Qala faqama ilaihi A'rabiyyun. Datang Badawi. Badawi ini orang desa. Ya Rasulullah, habha li. Bariakan lawan ulun haja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza su'ila syai'an lam yuqim. Nabi Muhammad itu baumuran. Pabila urang meminta, langsung dibariakan din. Hah? Qala fadafa'a ilaihi wa amara yuhaka lahu hudatan ukhra. Ya kan? Lalu wa amara ayyuhaka lahu hudatan ukhra. Lalu Nabi menyuruh pulang, jar Nabi, ulahakan sebuting pulang. Limbah urang maulahakan, famata sallallahu alaihi wasallam, wayah rahatan urang maulahakan, Nabi wafat. Jadi kada sampat napa? Kada sampat tapakai pang. Tuntung aja kada sampat, apalagi tapakai. Tuntung aja kada sampat. Nah. Qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa hiya tat'anu birraha wa 'alaiha kisa'un min wabaril ibil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah Siti Fatimah Az-Zahra baelang. Asalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maelangi Siti Fatimah. Rahatan Siti Fatimah manutuk gandum, ya kan? Dengan putaran, batu putaran. Wa 'alaiha kisa'un min wabaril ibil, mamakai pakaian daripada bulu unta. Falamma nazara ilaiha baka, manangis Nabi. Qala ya Fatimah, tajarra'i marratad dunya li na'imil abad. Ya kan? Engkau ini merasakan pahit di dunia, tetapi ikam kena nikmat abadi di akhirat kena. Maras melihat anak bapakaian buruk. Ya kan? Di rumah pulang kada bisi sasuruhan. Ya kan? Menutuk gandum menggawi sorong. Padahal anak dua, bahasa nang Husin. Kada bisi sasuruh, jadi mana maharagu anak, mana maharagu makanan. Datang Nabi, melihat nang kaya ini anak, jar sidin, ikam kena di akhirat haja nang nyaman, di dunia nang kaya ini am dulu. Biar am di dunia nang kaya ini nang kaya. Fa unzila alaihi, lalu turun ayat, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Ya kan? Nah, Artinya Muhammad, ikam akan dibari nang ikam senangi. Ya kan? Di dalam tafsir Jalalain disebutkan, setelah turun ayat ولسوف يعطيك ربك فترضى, Nabi Muhammad basuara, إذن لا أرضى وأحد من أمتي دخل النار. Lamun pian membari ulun nang pian senangi, saikung umat ulun masuk neraka, ulun kada rela. Amun pian membari nang ulun ridai, jangan ada umat ulun nang masuk neraka. Nah, itu. Jadi itu jaminan, ayat ini jaminan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang baiman, nang baiman jua, mun nang kafir lain. Barataan masuk surga. Ya, nang kita ini meminta lawan Tuhan mati baiman. Itu aja nang dipinta, mati baiman. Itu aja. Amunnya matinya kada baiman, sudah luput am. Luput. Amunnya baiman masuk surga aja, biar tadudi. Selama ada imannya, pasti masuk surga, walau tadudi. Ini urang nang baiman tapi badosa, masuk neraka dulu. Kenapa jadi masuk neraka? Mambarasihi dosanya itu. Banyak habis dosanya, lalu ya masuk surganya. Nya imannya pang ada lagi tadi sedikit. Namun imannya hilang lalu, nah ini makanya kita takutan, mesti iman kada ada lalu. Mati kada baiman, nah itu nang kita takutan banar. Nang manyababakan mati kada baiman, menurut dalam kitab, adalah dosa. Nang manyababakan mati kada baiman adalah dosa. Ya, nang lalu kita meminta lawan Tuhan taubat. Sebab taubat itu milik siapa? Milik Allah. Jadi kita meminta lawan sidin supaya sidin nang membari. Mun sidin nang membari taubat, dapat kita. Mun sidin kada membari, kada kakolehan. قال صلى الله عليه وسلم: إن من خيار أمتي فيما أنبأني الملأ الأعلى قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله، ويبكون سرا من خوف عذابه، مؤنتهم على الناس خفيفة وعلى أنفسهم ثقيلة، يلبسون الخلقان ويتبعون الرهبان، أجسامهم في الأرض وأفئدتهم عند العرش. Rasulullah bersabda, daripada umat-umatku yang istimewa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala mahabarakan akan diaku parantara malaikat, yaitu satu kaum yang tatawa mereka itu dengan nyaring karena mereka itu maingatakan rahmat Tuhan luas. Tapi kalau mereka itu kena sarongonan, kadada urang, menangis. Pahamlah? Ini pabila karubut pun urang tatawaan. Pabila kena sarongon, nangis. Kanapa jadi bakarubut urang tatawaan? Karena mahibur urang. Kanapa jadi limbahnya sarongonan menangis? Karena takutan dari siksa Tuhan. مؤنتهم على الناس خفيفة وعلى أنفسهم ثقيلة. Ongkos-ongkos mereka itu sangat sedikit atas manusia. Napa artinya? Kada membarati lawan urang. Tapi kalau mereka sendiri banyak sandangan. Nang dipakai mereka itu dua halai nang buruk. Dan mereka itu menurut akan orang-orang yang soleh. Ruh maknanya pendeta, jangan. Ruhban sini maknanya orang soleh. Ajsamuhum fil ard, awak mereka itu bakurumut manusia, tapi wa af'idatuhum 'indal arsy. Hati mereka itu adalah di arasy. Pahamlah? Artinya awaknya bakumpul manusia, hatinya lawan Tuhan. Nah, dimapa jar jalannya jar? Awak bakumpul manusia, hati lawan Tuhan, itu urusannya jawabannya ilmu ma'rifat. Kada kawa dijawab, jawabannya itu ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifat ini kada kawa dibuka. Sebab itu zauqiyah, pengerasaan. Nang kawa dibuka cuma jalannya. Nah, apa jalannya tadi? Yaitu riyadhah. Riyadhah itu nang apa? Yaitu mengerja ibadat nang ngalih lawan nafsu. Napa nang ngalih lawan nafsu? Yaitu mengeluarakan duit lawan awak, misalnya bangun tengah malam. Bangun tengah malam tu ngalih kalo? Ngalih. Maksudnya bangun tengah malam baibadah. Mun bangun tengah malam bakamih, nyaman aja nitu. Ini baibadat kisahnya. Nah, sudah kalo dikisahkan, nang paling barat antara ibadat awak nih lawan ibadat harta, nang paling barat napa? Mangaluarakan harta. Itu nang ngalih banar. Mun disuruh baca salawat 10.000, gasaknya. Lamun disuruh ngaluarakan duit 10 juta, lo bapikir ya dulu. Nah, artinya oleh sebab itu jadi wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muf. Nah, wa man yuqa, barang siapa dijauhakan Tuhan, syuhha, akan sifat bahil, nafsihi, nang ada di nafsunya, nitu urang nang untung. Sababnya barat, mangaluarakan harta tu barat. Lamun sudah mangaluarakan harta itu hampul, awak pulang maginnya hampul. Jadi jalannya itu aja, jalannya supaya dapat makrifat tadi. Jalannya aja nang kawa dipender, makrifatnya itu kada kawa dipender, itu jauh masalah perasaan. Lurungnya yaitu mesti kita itu dulu melaksanakan mujahadatun nafsi tadi, ya kan? Yaitu bi amwalikum hanyar wa anfusikum. Kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq, habislah, lalu kalau Sayyidina Umar, saparuh. Fahadhihi kanat siratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil malabis. Begitulah Rasulullah masalah pakaian, kadang-kadang nang larang, kadang-kadang nang murah, kadang-kadang nang licin, kadang-kadang nang kasar, ya kan? Kadang-kadang batambal, kadang-kadang kada, kadang-kadang hanyar, kadang-kadang buruk. Jadi masalah itu kada jadi masalah nang ditujuakan kada, ya, Allah GP tadi pang. Wa qad awsa ummatahu ammatan bittiba'ihi idh qala man ahabbani falyastanna bi sunnati. Ya kan? Artinya hendaklah ia menurut. Qala alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajid. Lazimi kamu dengan memakai sunnahku dan sunnatul khulafair rasyidin min ba'di, ya kan? Nah, iya nang disebut ahli sunnah wal jamaah, iya nene nang disebut ahli sunnah jamaah, iya nene. Nabi bapasan nyawa jangan keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Addu alaiha bin nawajis, ikut, igut, igut, gigit olehmu akan ahli sunnah wal jamaah dengan rahang. Jadi, artinya kita itu supaya memegang ahli sunnah wal jamaah itu kuat-kuat. Jangan umpat ahli bid'ah. Ahli sunnah kalau tasawuf imamnya Junaidil Baghdadi, iyalah. Kalau sifat 20 imamnya Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Paham? Kalau fikih Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Itu tah. Nah, itu jangan keluar daripada itu. Addu alaiha bin nawajis. Urusan partai itu partai. Wa ma adraka mal partai. Nang pentingnya itu ahli sunnah wal jamaah itu penting. Artinya hatinya itu nah, ya kan tasawufnya, tasawuf Junaidil Baghdadi, ya kan? Ya kan tauhidnya Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, ya, ya kan? Nah, ya kan fikihnya Syafi'i atau Hanafi, Maliki atau Hambali. Nah, itu partainya itu sederhana. Partai apa? Kenapa kah? Nah, itu wa ma adraka mal partai. Nah, ya. Jadi rumahnya sebuah aja, Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebuah rumah. Lawangnya berapa handak baulah lawangnya? Jadi ada nang masuk jalan sini, ada nang jalan sini, masuk jalan sini. Namun rumahnya tetap ngarannya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bisa. Lamun sabutingannya lawang, ngalih kalau masuk keluar, sasak kada. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Dia kada. Makanya mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala ahli sunnah wal jamaah dari hidup sampai mati, selamat daripada bid'ah. Itu ya lagi berdoa lawan Tuhan, mudah-mudahan. Sebab samunyaannya adalah Tuhan ampun urusan. Iya kada? Mun kita meminta, Tuhan berjanji membari, ud'uni astajib lakum. Buktinya Tuhan memustajabakan, wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Kita handak bapaling ke kanan, dikabulakan Tuhan lah bapaling. Handak bapaling ke kiri, nah, dikabulakan Tuhan pula. Handak batunduk, nah, batunduk. Tingadah, nah, tatingadah. Handak menjapai kacamata, nah, menjapai. Handak menjapai mik, nah, tajapai mik. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Napa garatak hati kita dilaksanakan oleh Tuhan. Napa lagi? Napa lagi? Berdoa pulang, doanya ini datang dari Tuhan jua kalau membacanya kan menjadi kawannya, siapa nolong? Sidin jua pulang nang mengabulakan sidin jua. Jadi kita minta artinya wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syauqi ila liqa'ika. Nah, itu matinya ahli sunnah wal jamaah serta rindu pulang lawan Allah. Ada kalau doa di dalam dalail, ada kalau minta. Nah. Masalah partai terserah aja, wa ma adraka mal partai. Nang penting ahli sunnah wal jamaahnya. Lawan jangan bakalahi, iya kalo? Iya kalo? Adakah ayat Quran menyuruh kita bakalahi sesama Islam? Adakah? Kada ada. Kada ada sama sekali, sepanggal kada ada ayatnya menyuruh kita bakalahi sesama Islam ini, kada ada sama sekali. Jadi lamun handak basatu umat Islam adalah ayatnya sebuting, hadisnya sebuting aja. Kalau hadisnya yang ini nah, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajid. Sabuting hadis ini aja munnya handak bersatu umat Islam seluruh dunia, asal dipakai hadis ini. Sabuting. Kalau Qurannya pang, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Itu aja dah. Cuma manusianya jua, mun handak bakalahi te manusianya jua, mun handak basatu manusianya jua. Sasama Islam kadada ayat yang manyuruh bakalahi, kadada. Ya kan? Malah disuruh kita mendoakan Allahumma astur ummat Sayyidina Muhammad, ya kalo? Kalau kita membaca Allahumma astur, napa artinya? Gawian kita itu manutupiakan kasupanan umat Nabi Muhammad. Lamun membaca Allahumma astur, tapi gawian membuka kasupanan urang, kada cucuk ngarannya muntung lawan pakarjaan. Itu aja tanya, artinya umat Islam kada ya kah? Pasan Nabi supaya berataan ahli sunnah wal jamaah. Qala ta'ala, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Wa awsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu anha khassatan qala, "In aradti luhuqa bi fa iyyaki wa mujalasatal aghniya." Hai Aisyah, apabila ikam handak, artinya parak lawan diaku, maka ikam, artinya jangan katuju dudukan lawan agniya. Hah? Ya kan? Maksud agniya sini bukhala. Maksudnya agniya ke orang nang bahil maksudnya. Wala tanzi'i sauban hatta tarqa'ihi, tarqa'ihi. Ya. Dan janganlah engkau maalih pakaian kecuali napa? Batambal. Wa udda ala gamisi Umara radhiyallahu an isnata asyara qit'atan, ba'duha min udumin. Gamis Sayyidina Umar dihitungi urang tambalannya sekalinya 12 tambalan. Di antara tambalannya adalah kulit. Washtara Ali bin Abi Thalib karrama wajhah sauban bi salasati darahima. Sayyidina Ali menukar pakaian harganya 3 dirham. Wa labisahu wa huwa fil khilafah. Itulah pakaian sidin selama jadi raja. Harganya nang 3 dirham. Wa qata'a kummaihi minar ruslaini, dan sidin itu membelah akan apanya, anu, dua tangannya ila ruslaini, sampai kepada rusuk. Napa sih? Hah? Buku tangan. Belahnya sampai kemari artinya. Bebelah itu nah, alhamdulillah. Belah. Wa qala alhamdulillah alladzi kasani hadza min riyashihi. Hah? Alhamdulillah, Tuhan memberi aku pakaian ini min riyashihi, daripada apa itu, pemberiannya. Riyas pemberian ya kita. Qala Sauri wa ghairuh, ilbas minas siyab ma la yusyahhiruka indal ulama wa la yuhaqqiruka indal juhal. Pakailah pakaian nang sedang, ya kah? Nang sedang artinya masyhur kada jua, jadi hina kada jua. Wa kana faqiru la yamurru bi wa ana usalli fa ada'uhu. Yajuzu wa yamurru bi wahidun min abna'i dunya wa alaihi hadhil bizzah, pakaian, fa amqutuhu, aku sariki, wa la ada'uhu yajuzu. Qala ba'duhum qawwamtu saubai Sufyana, ya kan? Wa na'laihi bi dirhamin wa arba'ati dawani. Aku anggar harga pakaian Sufyan Sauri lawan harga sandalnya sadirham 4 danik, minta aja. Qala Ibnu Shibramah Abdullah, khairu siyabi ma, apa? Dal apa? Dal juga kan? Ma khadamani ira. Wa syarruha ma khadamtuhu. Sebagai pakaianku nang menulung aku, sejahat-jahatnya nang mauyuhakan di sini. Qala ba'du salaf, ilbas minas siyab ma yakhliquka bis-suqah, wa la talbas minha ma yusyahhiruka, fa yunzara ilaika. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani, as-siyabu salasatun, saubun lillah wa ma yasturul awrah, wa saubun lin nafsi wa ma yutlabu linuhu, wa saubun lin nas wa ma yutlabu jauharuhu wa husnuhu. Bermula pakaian itu tiga, ada nang karena Allah, yaitu sekadar menutup aurat. Ada nang untuk nafsu, yaitu nang halus-halus. Ada nang anu untuk manusia, riya artinya, yaitu nang bagus-bagus. Qala ba'duhum, man raqqa saubuhu raqqa dinuh. Barang siapa halus pakaiannya, halus jua agamanya. Artinya apa? Sedikit. Karena jumhurul ulama nang diurus pakaiannya aja, apa ya? Minat tabi'in qimatu siyabihim ma baina 20 ila 30 dirhaman. Anal khawas la yalbasu aksara min qit'ataini qamisin wa mi'zarin. Batahu. Jadi gamis di bawahnya tapih. Rubbama ya'tifu ghaira qamisihi ala ra'sih. Kadang-kadang ujung gamis di apa ngarannya, dilipat di kita ya kan, kepalanya itu. Qala ba'du salaf, awwalun nusuk az-ziyyu. Awal-awal ibadat yaitu az-ziyyu. Napa ziyyu? Sederhana pakaian. Nah, wa fil khabar, al-bazazatu minal iman, sederhana itu iman. Berkhabar, man taraka sauba jamalin wa yaqdiru alaihi tawadu'an lillahi ta'ala wabtigha'an liwajhihi, kana haqqan 'ala Allah an yaddakhira lahu min abqariyil jannah fi taqatil yaqut. Barang siapa melepaskan pakaian keelokan, padahalnya kawa aja, cuma inya tawadu lawan Tuhan, serta inya itu menuntut ridhonya Allah, maka adalah hak bagi Allah menyimpanyakan baginya daripada pakaian-pakaian surga di khazanah-khazanah daripada yakut. Khazanah tu anu, peti. Wa auha Allah ta'ala ila ba'd. Jadi peti wadah pakaian urang surga tu yakut. Peti wadahnya itu, wadahnya itu kan ya lo peti yakut. Di dalam situ pakaian urang surga. Asal mati beiman aja dah leh. Kita takutan banar mati kada beiman nih. Tanda-tandanya kada beiman, dosa. Nah, itu pang. Nah, biar lalu kita mudah-mudahan nah, selamat. Maka kita nih duduk di zaman nang bilang menyeraput dosa. Dosa tuh menyeraput. Pada waktu Syekh Amin masih keluar lagi. Lalu zaman itu musim haji, bakumpul urang-urang ulama-ulama nang luar-luar negeri dan nang tulak haji, belang ka rumah sidin. Lalu manakunakan satu masalah, kaifas salamah fi hadzal zaman. Masalahnya sebuting aja, supaya salamat di zaman ini nah, macam apa? Jadi jawaban sidin, as-sukut wa luzumul buyut. La ghair. Artinya jalan selamat di zaman wahini as-sukut, jangan tapi banyak bapander. Wa luzumul buyut, jangan tapi banyak keluar rumah. La ghair, tidak ada jalan lain. Meninggal lah sudah, selamat sudah. وأوحى الله إلى بعض أنبيائه قل لأوليائي لا يلبسوا ملابس أعدائي ولا يدخلوا مداخل أعدائي ويكونوا أعدائي كما هم أعدائي. Hai Nabi, sampaikan lawan wali-waliku, janganlah menuruti pakaian-pakaian musuhku, dan janganlah masuk ke tempat-tempat masuknya musuhku. فيكونوا أعدائي, karena pas jadi musuhku jua. كما هم أعدائي. نظر رافع بن خديج إلى بشر بن مروان على منبر الكوفة. Kufah itu kan tempat. وهو يعظ, di atas mimbar tadi memberi nasihat, فقال: انظروا إلى أميركم يعظ الناس وعليه ثياب الفساق، وكان عليه ثياب رقاق. جاء عبد الله بن عامر بن ربيعة إلى أبي ذر في بزته، فجعل يتكلم في الزهد، فوضع أبو ذر راحته على فيه. Ya, tukupi sidin muntungnya. فجعل يقرط به. Dikantut sidin. Dikantut sidin. Tangan manukupi muntung, burit bakantut. Muntung nang ditukupi, muntung nang bapidato ni pang. Napa tadi kisahnya? فغضب ابن عامر، فشكا إلى عمر, mengadu Sayyidina Umar. قال: أنت صنعت بنفسك، تتكلم في الزهد بين يدي هذه البزة. Dasar tabujur nang mangantuti, jar sidin. Tabujur nang mangantuti. Pander zuhud, pakaian kaini. Kada cocok artinya lah. Kantuti sidin. Malapor lah Sayyidina Umar, ulun dikantuti si anu, artinya bakaratan bapidato. قال علي كرم الله: إن الله تعالى أخذ على أئمة الهدى أن يكون بهم مثل أخذ أوالي الناس، يقتضي بهم الغني ولا يزري بالفقير فقره. ولما عوتب بخشونة اللباس قال: هو أقرب إلى التواضع وأجدر أن يقتدي به المسلم. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التنعم. قال: إن لله تعالى عبادا ليسوا بمتنعمين. روي فضالة ابن عبيد وهو والي مصر، أشعث atau أشعث kah? حافيا, أشعث jadi hal. حافيا, أشعث tu rambut kada baminyak, حافيا tu kada basandal. فقيل: أنت الأمير, pian ni raja kalo, وتفعل هذا, nang kaya inilah, kada basandal. قال: نهانا رسول الله عن الإرفا. Irfa tu maknanya tana'um, artinya bersenang-senang. وأمرنا أن نحتفي, artinya sedang. أحيانا. قال علي لعمر رضي الله عنه: إن أردت أن تلحق بصاحبيك فارقع القميص, batambal, ونقص الإزار, anu, tinggi makai tapih, وأخصف النعل, ya. Hah? Napa cerita? Jahit. وكل دون الشبع, makan jangan kanyang. قال عمر: اخشوشنوا وإياكم وزي العجم. Napa maksudnya زي? Pakaian, ajam, Kisra wa Kaisar. قال علي كرم الله: من تزيا بزي قوم فهو منهم. Siapa menuruti pakaian kaum, maka termasuk kaum itu jua. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من شرار أمتي الذين غذوا بالنعيم يطلبون ألوان الطعام وألوان الثياب ويتشدقون في الكلام. Sejahat-jahat umatku, yaitu mereka yang makanan nyaman terus, dan mereka itu selalu mencari akan macam-macam warna makan dan macam-macam warna pakai. Dan kalau mereka itu bapander, karas kajung, Artinya kasar. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Izratul mu'min ila ansafi saqaihi." Nah, itu. Patangahan di kita. Wala junaha alaihi fima baina wa bainal ka'bain. Pokoknya asal jangan limpat dari buku lari aja. Ya kah? Ke atas dari buku lari, nang kaya itu ukuran tapih, ya kah? Ukuran tapih. Munnya labih pada itu, bahiritan, ya lah. Habis takandak, tahi ayam kena. Wa ma asfala min dzalika fa finnar. Wa la yanzurullahu yaumal qiyamah ila man jarra, artinya mahirit, izarahu bataran, tapi karena sombong. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani qala Rasulullah, la yalbasis, apa, sya'ra min ummati illa mura'in au ahmaqu. Qala Al-Auza'i, libasus suf fis safar sunnah wa fil hadar bid'ah. Wa dakhala Muhammad bin Wasi' ala Qutaibah ibn Muslim wa alaihi jubbatu suf. Wa qala lahu Qutaibah, ma da'aka ila mudra'ati suf? Sakata. Fa sakata. Fa qala, ukallimuka wa la tujibuni. Qala, akrahu an aqula, apa, zuhdan fa uzakkiya nafsi, aw faqran fa ashkura rabbi. Lamun aku nih pakaian nang kaya ini nah, ikam takuni aku kada kawa jawab. Kanapa jar jawab? Amun bapadah zuhud, kalau pina ujub, bapadah susah, mangaduakan diri lawan Tuhan. Jadi saraba salah, jadi aku badiam ja dah. Qala Sulaiman, lamma ittakhadallahu Ibrahima khalila, auha ilaihi an wari aurataka. Wari aurataka. Wari itu fi'il amar. Minal ardi, wari artinya tutup. Aurataka minal ardi. Wa kana yattakhidhu min kulli shay'in illa wahidan siwa sarawil. Fa innahu kana yattakhidhu sarawilaini, fa idza ghasala ahaduhuma labisal akhar, hatta la ya'ti alaihi halun illa wa auratuhu masturatun. Qila li Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, ma laka la talbasul jayyid min ath-thiyab? Qala, wa ma lil 'abdi illa ath-thawbul hasan. Wa idza u'tiqa khala'u walillahi thiyabun la tarkabanna. Pakaian di dunia kurang lebih aja sudah. Pabila salamat dari neraka, ayu sidin handak bapakaian bahimat dalam surga sana. Jar sidin sana. Apalagi? Wa yurwa an Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, rahimahullah, annahu kana lahu jubbatu sya'rin. Sya'rin ka sya'rin kah barangnya ain itu. Wa kisa'u sya'rin yalbasuhuma minal lail idza qama yusalli. Qala Hasan bin Firqat As-Sabakhi, tahsibu anna laka fadlan 'alan nas bi kisaika bal kadza. Anna aktsara ashabin nar ashabul aksiyati nifaqan. Qala Yahya bin Ma'in, ra'aitu Aba Muawiyah al-Aswad wa huwa ya, aksiyah tadi jam'u kisa'in. Wa huwa yaltaqitul khiraq, artinya cacarikan kain, minal mazabil, daripada wadah-wadah sampah. Wa yasiluhuma wa yuraqiquhuma, lalu disambung-sambung, wa yalbasuha. Yalbasuha pakai. Qultu innaka tuksa khairan min hadza. Qala ma darrahum man asabahum fid dunya, jabarallahu lahum bil jannah kulla musibah. Ja'ala Yahya bin Ma'in yuhadditsu biha yabki. Al-muhimmu tsalits al-maskan. Nang katiga, keperluan hidup adalah rumah tangga. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Maskan ala qadri hajatih min ghairi ziyadatin wa lam yakun fihi zinatun lam yukhrijhu hadzal qadaru an akhiri darajatiz zuhdi. Fa in talaba tasydida wat tajsisa was sa'ata wa irtifa'as saqfi aktsara min sittati adru'in faqad jawaza bil kulliyati haddaz zuhdi fil maskani. Fa jinsul bina bi an yakuna minal jassi awil qasabi aw bit tini aw bil ajuri. Wa ikhtilafu qadrihi bis sa'ati wad dhiqi wa ikhtilafu tulihi bil idafah ilal althaf bi an yakuna mamlukan aw musta'jaran aw musta'aran. Bermula kepentingan hidup yang disiapkan Allah Ta'ala kepada kita yang nomor tiga, yaitu tempat kediaman. Adapun zuhud pada tempat kediaman atas tiga derajat. Yang paling tinggi, bahwa hendaklah ia jangan mencari tempat yang khusus untuk dirinya, maka ia merasa cukup dengan buncu-buncu masjid-masjid seperti Abu Hurairah dan kawan-kawannya. Adapun yang pertengahan, yaitu bahwa ia menuntut akan satu tempat yang khusus untuk dirinya, seumpama kuhin rumah nang kada baangin-angin, mabniyin min sa'afin, yang dibina daripada punggur kayu, au khussin, atawa bambu, au ma yusybihuhu, atawa seumpamanya. Nang paling di bawah daripada derajat bahwa ia adalah menuntut akan batu yang dibina, wa imma membeli atawa menyewa. Maka jika kadar luasnya itu kediaman sekadar yang diperlukannya, tidak ada labih daripada yang diperlukannya, dan tidak ada di sana perhiasan, maka tidak mengeluarkanlah ini kadar daripada akhir derajat zuhud. Jikalau ia menuntut akan memperkokoh dan artinya memperbaiki, dan artinya memperluas dan mempertinggi lebih daripada 3 hasta, maka meliwati ia dengan akan hadnya batasnya zuhud pada kediaman itu. Maka bermula bersalahan jenisnya bangunan dengan bahwasanya ada daripada jassim, jar kita daripada apa itu ngarannya ini, anu, kapur, awil qasab, atau daripada bambu, atau dengan artinya batu, atau dengan ajuri, napa, bata, dan bersalah-salahan kadarnya itu luas dan sempitnya, bersalah-salahan panjangnya itu artinya tingginya, artinya dengan memandang kepada waktu, bahwasanya ia dimiliki orang atawa sewaan atawa pinjaman. وللزهد مدخل في جميع ذلك وبالجملة كل ما يراد الضرورة فلا ينبغي أن يزيد بحد الضرورة. Ringkasnya, kita baulah itu sakadar parlu. وقدر الضرورة مبني على الدين. Nang parlu itu termasuk jua sarana agama. ووسيلته, dan termasuk jua jambatan agama. وما جاوز ذلك فهو مضاد للدين. والغرض من المسكن دفع المطر والبرد ودفع الأعين والأذى. Adapun tujuannya rumah supaya jangan sampai kahujanan dan jangan sampai kedinginan, jangan sampai kelihatan orang, jangan sampai masuk maling dan perampok dan lain-lainnya. وأقل الدرجات فيه معلوم، وما زاد عليه فهو الفضول، والفضول كله من الدنيا، وطالب الفضول والساعي له بعيد من الزهد جدا. وقد قيل أول شيء ظهر من طول الأمل بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم التدريج والتشديد، يعني بالتدريج كف درور الثياب. Mangilim pinggir pakaian. فإنها كانت تشل شلا. Itu dijahit sebagai jahitan. والتشييد هو البنيان بالجص, kapur, بالآجر, bata. وإنما كانوا يبنون بالسعف والجريد. Nah, kalau dahulu rumah itu diulah daripada palapah kurma. وقد جاء في الخبر يأتي على الناس زمان يوشون ثيابهم كما توشى البرود اليمانية. Akan terjadi satu masa yang memperhiasi mereka itu akan pakaian mereka sebagaimana diperhiasi selendang Yaman. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم العباس أن يهدم علية كان قد على بها. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguhnya menyuruh akan merubah akan kamar yang di atas yang kada tapakai. Wa marra alaihi salam bi jambajatin mu'allaqin. Jambajah tu bangsa kubah jar kita. Faqala liman hadhi? Qala li fulan. Faqala ja'ahu ar-rajul a'rada anhu falam yakun yuqbilu alaihi kama kana, fasa'ala ar-rajul ashaba an taghayyur wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ukhbira bidzalika fadhahaba fahadamaha. Wa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mawdi' falam yaraha fa ukhbira bi annahu hadamaha fada'ahu bi khairin. Da'a, mendoakan. Nah, wa qala Al-Hasan, mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yada' labinatan ala labinatin wala qasabatan ala qasabatin. Artinya selapis saja. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza aradallahu bi 'abdin syarran ahlaka ma lahu fil ma'i wat tin. Mahabisakan jar kita. Qala Abdullah ibn Umar, marra alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nu'aliju khussan. Faqala, ma hadza? Qulna, khussun lana qad waha. Arti waha tu sudah, anu, jabuk, jabuk. Faqala, aral amra a'jala min dzalik, amra tu mati. Wattakhadha Nuhun alaihi salam baitan min qasab. Faqila lahu law banaita. Faqala hadza katsir liman yamut. Qala Al-Hasan, dakhalna ala Safwan ibn Muhairizin, wa huwa fi baitin min qasab qad mala alaihi, faqila lahu law aslahtahu, faqala kam min rajulin qad mata wa hadza qa'imun ala halih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man bana fawqa ma yakfih kullifa an yahmilahu yaumal qiyamah. Wa fil khabar, kullu nafaqatin lil 'abdi yu'jaru 'alaiha illa ma anfaqa fil ma'i wat tin. Wa fi qawlihi ta'ala, tilkad darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwwan fil ardi wala fasada, innahu ar-riyasah wat tatawwulu fil bunyan. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullu bina'in wabalun ala sahibihi yaumal qiyamah illa ma aqamma min harrin wa barad. Ya, yang kita sekarang keperluan itu. Qala sallallahu alaihi wasallam, rajul alladzi syaqqa ilaihi bi qanadil ittasi' fis sama ay fil jannah. Wa nazara Umar radhiyallahu anhu, ada urang susah datang ke Nabi, lalu bapadah, ulun artinya rumah ulun halus banar. Ujar Nabi, luasi dalam surga. Artinya mun sudah di rumah di dunia ni napa sempit, rumah di surga ya diluasi. Wa nazara Umar radhiyallahu anhu fi tariqis Syam ila, apa bilang, sarhin qad buniya bi jassin wa ajlin, lalu fakabbara wa qala, ma kuntu azunnu an yakuna fi hadhil ummah man yabni bunyana Haman li Fir'aun, yakni qaula Fir'aun, fa awqid li ya Haman ala tin, yakni bihi ala dua. Wa yuqalu inna Fir'auna huwa awwalu man bana lahu bil jassi wal ajil, wa awwalu man amilahu Haman, thumma tabi'ahuma Jabir, wa hadha wal, apa, Zukhruf. Wa ra'a ba'du salaf jami'an fi ba'dil amsar, faqala, adraktu hadzal masjid mabniyan min al-jarid was-sa'at, thumma ra'aituhu mabniyan min rihsin, semen, thumma ra'aituhu al-an mabniyan bil labin. Faqala ashabus sa'at khairan min ashabir rahis. Qala ashabur rahis khairan min ashabil labin. Kana fis salaf man yabni darahu miraran fi muddati umrihi bi dha'fi bina'ihi wa qasri amalihi wa zuhdihi fi ihkamil bunyan. Wa kana minhum man idza hajja aw ghaza naza'a baitahu aw wahabahu li jiranihi. Wa idza raja'a a'adahu wa kanat buyutuhum minal hasyish wal julud, wa hiya 'adatul arabil an'ama bi biladil Yaman. Wa kana irtifa'u bina'is saqaf qamatan wa bastatan. Wa qala al-Hasan, kuntu idza dakhaltu buyuta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam darabtu biyadayya as-saqfa. Artinya randah haja. Qala Amr bin Dinar, idza 'ala al-'abdu bina'a fawqa sittati azru'in nadahu malakun ila aina ya afsaqal fasiqin. Wa qad ونهى سفيان عن النظر إلى بناء مشيد، قال: لولا نظر الناس لما شيدوا، فالنظر إليه معين عليه. قال الفضيل: إني لا أعجب من بنى وترك، ولكن أعجب من نظر إليه ولم يعتبر. قال ابن مسعود رضي الله عنه: يأتي قوم يرفعون الطين ويضعون الدين، يستعملون البراذين. Anu, apa namanya, kuda-kuda Rum. يصلون إلى قبلتكم ويموتون على غير دينكم. المهم الرابع أساس البيع. Adapun kepentingan kita di dunia yang disiapkan oleh Allah, yang keempat adalah isi rumah tangga. قال الزهد فيه أيضا درجات أعلاها حال عيسى المسيح صلوات الله وسلامه على كل عبد مصطفى، إذا كان لا يصحبه إلا مشط وقز. Nabi Isa bisi cuma surui sebuting lawan anu, patikuan sebuting kira. فرأى إنسانا يمشط لحيته بأصابعه فرمى بالمشط. Lalu sidin melihat urang anu menyurui rambut lawan tangan, hamputakan sidin surui sidin, tariakan sidin. ورأى آخر يشرب من النهر بكفيه فرمى بالقز. Melihat pulang ada urang lain minum banyu makai tangan aja, dihamputakan sidin cangkir sidin, tariakan sidin. فرمى بالقز. هذا حكم كل أساس، فإنه إنما يراد بأسلوب. Ringkas kata, لمقصود. Ringkas kata, semuanya itu إنما الأعمال بالنيات saja. فإذا استغنى عنه فهو وبال في الدنيا والآخرة. ما لا يستغنى عنه يقتصر فيه على أقل الدرجات، وهو الخزف في كل ما يكفي فيه الخزف، ولا يبالي بأن يكون مقصور الطرف إذا كان المقصود يحصل به. وأوسطها أن يكون له أساس بقدر الحاجة صحيح في نفسه، ولكن يستعمل الآلة الواحدة في مقاصده، كالذي معه قصعة يأكل فيها ويشرب فيها ويحفظ المتاع فيها. وكان السلف يستحبون استعمال آلة واحدة في أشياء للتخفيف، وأعلاها أن يكون له بعدد كل حاجة آلة من الجنس النازل الخسيس. فإن زاد في العدد أو في نفاسة الجنس خرج عن جميع أبواب الزهد وركن إلى طلب الفضول. ولينظر إلى سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيرة الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. فقد قالت عائشة رضي الله عنها: كان ضجاع رسول الله صلى الله عليه وسلم، anu, tilam الذي ينام عليه وسادة من أدم حشوها ليف. Kulit anunya, anu, isinya napa, anu, daun kurma kan isinya. وقال الفضيل: ما كان من فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عباءة مثنية. Abaa itu pakaian dilipat. Apa pulang, ووسادة من أدم حشوها ليف. ورأى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه دخل على رسول الله وهو نائم على سرير مرمول. Ya kan? مرمول, ya kan? مرمول itu maknanya ditanun. بشريط, dengan tali. فجلس فرأى أثر الشريط في جنبه عليه السلام، فدمعت عينا عمر. Sayyidina Umar melihat babakas belakang Nabi nih, karena tilam tadi daripada apa? Hah? Daripada kulit nang di dalamnya kelapa kurma. Lalu babakas Sayyidina Umar melihat, manangis Sayyidina Umar. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما الذي أبكاك يا ابن الخطاب؟ قال: ذكرت كسرى وقيصر وما هما من الملوك، وذكرتك وأنت حبيب الله وصفيه ورسوله نائم على سرير مرمول بالشريط. قال صلى الله عليه وسلم: أما ترضى يا عمر أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: فذلك كذلك. ودخل رجل على أبي ذر فجعل يقلب بصره في بيته، فقال: يا أبا ذر، ما أرى في بيتك متاعا ولا غير ذلك من الأثاث. فقال: إن لنا بيتا نوجه إليه صالحين متاعنا. فقال: إنه لا بد لكم من متاع ما دمت هاهنا. فقال: إن صاحب المنزل لا يدعنا فيه. ولما قدم عمير بن سعيد أمير حمص، nama tempat, على عمر رضي الله عنهما، قال له: ما معكم من الدنيا؟ فقال: معي عصاي أتوكأ عليها وأقتل بها حية إن لقيتها، ومعي جرابي أحمل فيه طعامي، ومعي قصعتي آكل بها وأغسل فيها رأسي وثوبي، ومعي مطهرتي أحمل فيها شرابي وطهوري للصلاة، وما كان بعد ذلك من الدنيا فهو تبع لما معي. قال عمر: صدقت رحمك الله. فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر فدخل على فاطمة رضي الله تعالى عنها، فرأى على باب منزلها سترا وفي يديها قلبين. Dua galang cerita. Artinya di rumah itu ada dinding, di tangan ada dua galang. من فضة. فرجع فدخل عليها أبو رافع وهي تبكي فأخبرته بجيء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأله أبو رافع فقال: من أجل الستر والسوارين. فأرسلت بهما بلالا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: قد تصدقت بهما فضعهما حيث ترى. فقال: اذهب فبعهما فاذهب إلى أهل الصفة. فباع القلبين بدرهمين ونصف وتصدق بهما عليهم، فدخل على رسول الله فقال: بأبي أنت قد أحسنت. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم على باب عائشة سترا فهتكه وقال: كلما رأيته ذكرت الدنيا، أرسليه إلى آل فلان. ففرشت له عائشة ذات ليلة فراشا جديدا، وقد كان صلى الله عليه وسلم ينام على عباءة مثنية. Membalipat cerita, فما زال يتقلب ليلة فلما أصبح قال لها: أعيدي العباءة الخلقة nang buruk، ونجي هذا الفراش عني قد أسهرني الليلة، وكذلك أتته دنانير خمسة أو ستة ليلا فبيتها فسهر ليلته حتى أخرجها من آخر الليل. قالت عائشة رضي الله عنها: فنام حينئذ حتى سمعت غطيطه. Artinya Nabi Muhammad itu guring mangaruh. ثم قال: ما ظن محمد بربه لو لقي الله وهذا عنده. فقال الحسن الأزرق 70 من الأخيار: ما لأحدهم إلا كلب وما وضع أحدهم بينه وبين الأرض ثوبا قط، كان إذا أراد النوم باشر الأرض بجسمه وجعل ثوبه فوقه. المهم الخامس المنكر. Artinya kepentingan kita hidup di dunia nang disiapakan Tuhan adalah kawin. وقد قال قائل: لا معنى للزهد في أصل النكاح ولا في كثرته. وإليه ذهب سالم بن عبد الله قال: قد حبب إلى سيد الزاهدين النساء فنزهد فيهن. ووافقه على هذا القول ابن عيينة قال: كان أزهد الصحابة علي ابن أبي طالب رضي الله عنه، وكان له أربع نسوة وبضع عشرة سرية. والصحيح ما قاله أبو سليمان الداراني رحمه الله، إذ قال: كل ما شغلك عن الله من أهل ومال وولد فهو عليك مشغول. Ringkasnya napa aja urusan dari rumah kah, anak kah, bini kah, anu harta kanapa kah, apabilanya mengganggu ibadat, nitu nang ngaran zuhud, nang disuruh zuhud. Nang kada mahaur ibadat itu kahada termasuk dunia. Itu aja ringkasnya sudah, itu suara guru bangnya bahari. والصحيح ما قال أبو سليمان الداراني رحمه الله، قال: كل ما شغلك عن الله من أهل ومال وولد فهو عليك مشغول من جهة، والمرأة قد تكون شاغلة عن الله. وكشف الحق فيه أنه قد تكون العزوبة أفضل في بعض الأحوال، كما سبق في كتاب، ويكون ترك النكاح من الزهد، وحيث يكون النكاح أفضل لدفع الشهوة الغالبة فهو واجب، فكيف يكون تركه من الزهد وإن لم يكن عليه آفة في تركه ولا عليه ثواب، ولكن ترك النكاح اضطرارا مع ميل القلب إليهن والأنس بهن بحيث يشتغل عن ذكر الله، فترك ذلك من الزهد. فإن علم أن المرأة لا تشغله عن ذكر الله ولكن ترك ذلك اضطرارا من لذة النظر والمضاجعة والمواقعة فليس هذا من الزهد أصلا، فإن الولد مقصود لبقاء نسبه وتكثير أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Itu Itu ada wa taksiru itu mubtada aja. Wa taksiru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal qurbat. Bermula memperbanyak zuriat itu adalah termasuk artinya taqarrub kepada Allah. Wa taksiru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal qurbat bal ladzatul lati talhaqul insana fima huwa min daril wujud la tadurruhu id lam takun hiyal maqsada wal matlaba wa hadza kaman taraka aklal khubzi wa syurbil ma'i ihtirazan min ladzatil akli wa syurbi wa laisa dzalika minaz zuhdi fi syai'in li'anna fi tarki dzalika fawata badanihi fa kadzalika fi tarkin nikahi inqita'u nasalihi fala yajuzu an yatrukan nikaha zuhdan fi ladzatin ghairi khawfi afatin ukhra. Hadza ma annahu sahlun la mahalata li ajlihi nakaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza thabata hadza faman haluhu halu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi annahu la yashghaluhu kathratun nisa wa la ishtighalul qalbi bi islahihinna wa la inqita'uhunna fala ma'na li zuhdihi fihinna hadza wa min mujarradi liqa'i wan nazari walakin amma yatasawwaru dzalika bi ghairi anbiya wal awliya aktharun nasi syughlahum kathratun nisa fa yanbaghi an yatrukal asla wa in kana yashghaluhu wa in lam yashghalhu wa kana yakhafu an tashghalahu al-kathiratu minhunna aw jamalul mar'a falyankih wahidatan falyankih wahidatan ghaira jamilatin wa liyura'i qalbahu fi dzalik. Qala Rasulullah az-zuhdu fin nisa'i an yakhtaral mar'atad duna. Ada apa? An yakhtaral mar'atad duna. Ini ada nuskah nang ketinggal kita. Qala Abu Sulaiman az-zuhdu fin nisa an yakhtaral mar'atad duna. Awis basi mata. Ayati mata minta. Alal mar'atil jamilah wasyarifata. Apa, syarifati itu hadis. Wa qala Junaid rahimahullah, uhibbu lil muridil mubtadi' an la yashghala qalbahu bi thalathin, wa illa taghayyara haluhu at-takassuba wa talabal hadis wa tazawwuja. Qala uhibbu lis sufi an la yaktuba. Artinya, alla yaktuba, ya. Yaktuba itu yaktubal hadis. Wa la yaqra'a, li'annahu ajma'u lihammihi. Fa idza dhahara anna ladzatan nikah ka ladzatil akli fama syaghala anillah fa huwa mahdzurun fihima jami'an. Al-muhimmu sadis ma yakunu wasilatan ila hadhil khamsah wa huwal mal wal jah. Kepentingan kita di dunia nang disiapakan Tuhan nang nomor enam adalah jambatan untuk mencapai nang lima dahulu tadi, yaitu duit lawan pangkat. Ammal jahu fa ma'nahu milkul qulubi bi talabi mahallin fiha liyatawassala bihi ila al-isti'anati fil aghradi wal a'mal. Adapun maksud daripada jah tadi, yaitu memiliki hati urang dengan menuntut satu tempat di dalam hati urang untuk sampai kepada, apa, sampai hasil maksudnya. Wa kullu man la yaqdiru ala al-qiyam bi nafsihi fi jami'i hajatihi iftaqara ila man yakhdumuhu, iftaqara ila jahin la mahalla fi qalbi khadimihi. Ya, li'annahu illam yakun lahu indahu mahallun wa qadarun lam yaqum bi khidmatihi. Ya, kalau kisahnya urang bisi rumah, bisi sesuruhan, lamun si ampun rumah ni kada bisi wibawa, sesuruhan tadi guring haja inya kada bagawi-gawi napa-napa. Lantaran nang ampun rumah bawibawa, lalu sesuruhannya tadi kawa bagawi manulungi inya. Si ampun rumah ni gawiannya baibadat, lalu sesuruhan tadi nang manulunginya. Jadi parlu jua wibawa di rumah tangga. Itu artinya. Wa qiyamul qadar wal mahal fil qulub wal jah wa hadza lahu awwalun qaribun. Walakin yatamada bila hawiyah la umqa laha wa man hama hawlal hima yushiku an yaqa'a fih. Innama yahtaju ila al-mahalli bil qulub, imma li jalbi naf'in aw daf'i dhurrin wa li khalasin min dhurrin. Nah, tujuan pangkat itu tiga macam. Pertama, dapat manfaat. Nang kadua, menolak mudarat. Nang katiga, selamat dari diganggu urang. Fa amma naf'u fa yughni anhul mala. Adapun manfaat itu duit jalannya. Fa inna man yakhdimu bi ujratin yakhdimu. Apa pulang, wa in lam yakun indahu lil musta'jir qadrun. Ya. Wa inna ma yahtaju ila fi qalbi man yakhdimu bi ghairi ujratin. Ini kisahnya nang artinya wibawa di rumah tangga tadi perlu bagi urang-urang nang bisi hadam, nang kada baupah. Lamun kawa aja maupah, kada perlu napa pangkat tadi, sebab inya maupah aja. Artinya sasuruhan ini diupah. Wa amma daf'ud durri fala yahtaju li ajlihi ila fil baladin. Adapun menolak kemudaratan itu diperluakan kepada pangkat. La yakmulu fihi al-adlu aw yakun baina jiranin yadhlimuna, fala yaqdiruna ala daf'i syarrihim illa bi mahallin lahu fi qulubihim aw malin lahu inda sultan. Wa qadru hajatihi la yandabitu la siyama idza indamma ilaihi al-khawfu wa su'u dhanni bil awaqib. Wal khariju fi babil jah salikun tariqal halak, bal haqquz zahir an la yas'a li talabil mahal fil qulub aslan, fa inna isytighalahu bid din wal ibadah yumahhidu lahu minal mahal fil qulub aidan ma'al adha. Nah, adapun jalan nang sebutingnya mencari wibawa itu adalah dengan mengikhlasakan ibadah kepada Allah Ta'ala. Jadi dua macam, ada nang mencari pangkat tadi dengan duit, ada nang mencari pangkat dengan ibadah. Apabila ibadahnya banyak, tapi lillahi ta'ala, Allah Ta'ala maandak di hati urang, lawan inya itu selalu segan. Segan. Hasilnya kan segan jua dengan duit kah, dengan ini kah. Yang penting tujuannya segan. Arti segan itu urang tu kada mengganggu lawan kita, minta. Lalu kita selamat. Jalannya dua, wa imma dengan duit tadi, wa imma dengan jalan memperbanyak ibadah nang lillahi ta'ala. Membanyak ibadah lillahi ta'ala, Allah Ta'ala maandak di hati urang lawan kita itu maras kasihan. Ya kah? Napa aja dalam Quran ada? Dalam Quran tu ada napa? Sambungan ayatnya nintu nah. Anu, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Man amila shalihan min dzakarin aw untha. Ya kan? Mu'minun itu kalau riba lain. Itu masalah qanaah. Anu. Hah? Innal ladzina amanu wa amilus shalihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Artinya urang-urang nang baiman, amal salihnya banyak. Wa amilus shalihat, banyak kalu tuh. Ikhlas artinya kah? Di mana-mana nang ikhlas, amanu tadi kah baiman. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, ay alqallahu fi qulubil mu'minin mawaddatan lahu. Allah Ta'ala maandak di hati urang baiman lawan inya itu sayang. Lalu apabila urang sayang kada mahaur ya kan? Urang sayang kada mahaur urang. Nah, itu ngarannya pangkat. Jadi dua macam jalannya, ada nang dengan duit, ada jalan ibadat nang banyak tapi ikhlas tadi. Nah, itu. Ini karingkasan nang kita baca tadi, mun dimaknai saling bagian, anu banar, kalawasan banar. Apalagi tadi? Ininya lah. Fa inna isytighalahu bid din wal ibadah lahu minal mahal fil qulub ma yadfa'u bihi anhu al-adha walau kana bainal kuffar. Sekalipun sekulilingan urang musuh aja. Ini musuh urang kafir sekulilingan, tapi kita baibadat lawan Tuhan banyak lillahi ta'ala, maka musuh kita tadi menjadi kawal. Menjadi kawal jadinya. Nah, pakai bainal muslimin, apalagi anu dikulilingi urang Islam ya, maginnya. Fa amma tawahhumat wa taqdirat allati tuhawwiju ila ziyadatin fil jah alal hasil bi ghairi kasbin fa hiya awhamun kadzibah. Idz man talabal jaha aidan lam yakhlu an adzan fi ba'dil ahwal. Fa idza dzalika bil ihtimal was sabr aula min idza dzalika bil jah. Fa idza talabal mahal fil qulub la rukhsata fihi aslan. Fa yasiru minhu da'in ila katsir. Wa darwatuhu أشد من ضراوة الخمر، فليحذر من قليل كثيره. وأما ما فهو ضروري في المعيشة، فعن القليل منه فإن كان كسوبا، فإذا اكتسب حاجة يومه فينبغي أن يترك الكسب. كان بعضهم إذا اكتسب حبة رفع سقطه إليه. وقام هذا شرط الزهد. Ini kisah anu pulang, nah, kisah zuhud pulang dah. Lamun ada bisi duit cukup sehari, sudah ya, tuntung ai. Ya, urang bahari bausaha kawa manukar dua bigi lotek. Imbahnya sudah kawa, dapat duit kawa manukar dua bigi lotek. ورفع سقطه, lalu inya maangkat wadah duitnya tu dah. Artinya ampih bacari sahari nitu, isuk tulak pulang. Olehan pulang cukup cagar dua bigi roti nukar. Baibadat minta. Ini hidup sarongonan aja pang mana. Parut sebuku pang. وقام وهذا شرط الزهد، فإن جاوز الكيل لم يكف أكثر من سنة فقد خرج عن حد ضعفاء الزهاد وأقويائهم جميعا، وإن كان له ضيعة ولم يكن له قوة يقين بتلطف أمسك منها مقدار ما يكفي لعمر سنة واحدة، فلا يخرج بهذا القدر عن الزهد بشرط أن يتصدق بكل ما يقدر عن كفاية سنة. Lamun hidup sarongonan, paling lawas waktunya kita zuhud itu disuruh basimpan duit tahan satahun. Iya kan? Lamun sarongonan hidup. Nah, mun hidup batiga, nah, tahan 3 tahun artinya. Minta. فإن شرط التلطف في الزهد كما شرطه أويس القرني رحمه الله، فيكون هذا من الزهاد، وقولنا إنه خرج من حد الزهاد نعني به أن ما وعد للزاهدين في الدار الآخرة من المقامات المحمودة لا يمنع إلا قسم الزهد قد لا يفارق بالإضافة إلى ما زهد فيه من الفضول والكثرة، وأمر المنفرد في جميع ذلك أخف من أمر الملحم. Ini masalahnya tadi, nang kisah dua bigi roti, hidup sarongonan aja. Nang artinya sampai tahan satahun manyimpan duit, hidup sarongonan jua. Lamun banyak tanggungan, lalu kaliakannya barapa tanggungannya. Barapa tanggungannya. Lamun tanggungannya itu kada bacari lalu, lalu kita manyiapakan saumur golipnya. Munnya umurnya 60 sudah, kita manyiapakan tinggal 3 tahun aja lagi gasan inya. 60 pang sudah umur. Lamun umurnya 20, kita siapakan cagar inya barapa ta? 43 tahun. Persiapannya itu ayatnya, "وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله ويقولوا قولا سديدا" itu. Lawan "وكان أبوهما صالحا" أي جدهما السابع من جهة الأم. Supaya artinya anak buah kita itu jangan malarat. Nah, jadi disiapakan badahulu tahan saumur golip 63 tahun itu kawan. Mun untuk kita sarongonan cukup aja tadi nang dua bigi napa? Roti tadi atawa satahun. فلا يكون هذا من الزهد habis sudah. وقد قال أبو سليمان لا ينبغي أن يرهق الرجل, artinya memberati, أهله إلى الزهد، بل يدعوهم إليه فإن أجابوا وإلا تركهم وفعل بنفسه ما شاء. معناه أن التضييق المشروط على الزاهد يخصه ويلزمه كل ذلك في عياله. نعم، لا ينبغي أن يجيبهم أيضا فيما يخرج عن حد الاعتدال. وليتعلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من بيت فاطمة رضي الله عنها بسبب ست وقرضين. Dalam tadi. لأن ذلك من الزينة لا من الحاجة، فإذا ما يضطر الإنسان إليه من جاه ومال ليس بمحظور، بل الزائد عن الحاجة سم قاتل، والمقتصر على الضرورة دواء نافع، وما بينهما درجات متشابهات، فما يقرب من الزينة. زيادة، فإن لم يكن سما قتل فهو مضر، وما يقرب من الضر فهو وإن لم يكن دواء نافعا لكنه قليل الضرر. والسم محظور، والسم, itu ada nang tulisannya kada bawa. والسم محظور شربه، والدواء فرض تناوله، وما بينهما مشتبه أمره. ومن بنفسه، ومن تساهل فإنما يتساهل عن نفسه، ومن استكثر لدينه بطل كما يجيبه إلى ما لا يريده، ورد نفسه إلى مضيق الضرورة فهو الآخذ بالحزم ومن الفرقة الناجية لا محالة. والمقتصر على قدر الضرورة والمهم لا يجوز أن ينسب إلى الدنيا، بل ذلك القدر من الدنيا هو عين الدين. Nah, ya kalau. Nah, itu. Jadi apabila keperluan tadi tahan seumur Ghalib itu tadi, itu termasuk agama, bukannya dunia. بل هو عين الدين di sini disebutkan itu agama ngarannya, لأنه شرط الدين. Ya, jar urang bahari kalau duit gala-gala apa jar? Gala-gala iman jar. وشرط من جملة المشروط، ويدل عليه ما روي أن إبراهيم الخليل عليه السلام أصابته حاجة فذهب إلى صديق له يستقرضه شيئا فلم يقرضه، فرجع مهموما، فأوحى الله تعالى إليه: لو سألت خليلك لأعطاك. فقال: يا رب، عرفت مقتك للدنيا فخفت أن أسألك منها شيئا. فأوحى الله تعالى إليه: ليس الحاجة من الدنيا. Tuhan menjawab lawan Nabi nih, ya kan? Kalau kita itu memerluakan sesuatu, lalu kita meminta lawan Tuhan, nang kita pinta itu, nang diperluakan itu bukan termasuk dunia. Nya kisahnya mintu Nabi ini takutan meminta dunia lawan Tuhan tu, takutan banar. Jadi ujar Tuhan, apabila ikam tu memerluakan, itu bukan dunia ngarannya, pinta aja. Gitu. فأوحى الله إليه: ليس الحاجة من الدنيا، فإذا قدر الحاجة من الدين. Itu jawabannya, ya kan? Nah, keperluan itu adalah agama. وما وراء ذلك وبال للأخلاق في الدين أيضا كذلك يعرفه من يختبر أحوال الأرض وما عليه من المحنة في كسب المال وجمعه وحفظه واحتمال الذل فيه وغاية سعادته بأن يسلم لورثته فيأكلونه وربما يكونون أعداء له، وقد استعان به على المعصية فيكون هو معينا لهم عليها. ولذلك شبه جامع الدنيا ومتبع الشهوات بدود القز. Ulat apa? Ulat sutra. لا يزال ينسج على نفسه حيا، ثم يروم الخروج فلا يجد مخلصا، فيموت ويهلك بسبب عمله الذي عمله بنفسه. فكذلك كل من اتبع شهوات الدنيا فإنما يكون على قلبه بسلاسل تقيده مما يشتهيه حتى يتظاهر عليه سلاسل فيقيده المال والجاه والأهل والولد وشماتة الأعداء ومراعاة الأصدقاء وسائر حظوظ الدنيا، فلو قدر له أنه قد أفضى فيه فقصد الخروج من الدنيا لم يقدر عليه، ورأى قلبه مقيدا بسلاسل وأغلال لا يقدر على فتحها، ولو ترك محبوبا من محابه باختياره كاد أن يكون قاتلا لنفسه وساعيا في هلاكه إلى أن يفرق ملك الموت بينه وبين جميعها دفعة واحدة، فتبقى السلاسل في قلبه معلقة بالدنيا التي تدعو خلفها، فهي تجاذبه إلى الدنيا، ومقاليد ملك الموت قد علقت بعروق قلبه تجذبه إلى الآخرة، فيكون أهون أحواله عند الموت أن يكون كشخص ينشر بالمنشار ويفصل أحد جانبيه عن الآخر بالمجاذبة من الجانبين، والذي ينشر بالمنشار إنما يترك معظم بدنه ويؤلم قلبه بذلك بطريق السراية من حيث أثره، فما ظنك بألم يتمكن أولا من قلب مخصوصا به لا بطريق السراية إلى النار. فهذا أول عذاب يلقاه قبل ما يرى من أثر فوات النزول على عليين وجوار رب العالمين بالنزول إلى الدنيا يحجب عن لقاء الله تعالى، وعند الحجاب تتسلط عليه نار جهنم، إذ النار غير مسلطة إلا على محجوبين. قال الله تعالى: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. Jadi nang termaksud hanya tadi apa? Dunia kembali kepada pembicaraan nang bahari, baik artinya apapun yang disebut dunia itu, maksudnya itu nang mendinding kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun apabila kada mendinding kita dari Allah Ta'ala, itu agama ngarannya, bukan dunia. Oleh sebab itu dunia ini dinamakan alam syahadah. Alam syahadah itu alam kenyataan Allah Ta'ala. Jadi bagi orang yang artinya diberi Allah Ta'ala anugerah musyahadah kepada Allah, maka dunia ini kada menjadi halangan dan rintangan kepada inya. Nah itu, jadi kada ada masalah zuhud wan orang itu tadi. Nah itu tadi. Adapun orang-orang nang awam, maka baluman bisi dunia sudah tadinding lawan dunia. Munnya bisi, babangat tadindingnya. Nah itu. Jadi disuruh zuhud dari dunia, itu artinya tah. Dunia nang mana nang kada diperluakan itu jua, pahamlah. Adapun yang diperluakan, maka orang awam mencarinya itu berarti mencari agama, bukan mencari dunia. Dan masanya yaitu satahan umur golib itu tadi. Apalagi di sini tadi. ثم إنهم لا زالوا إن ترتب العذاب بالنار وعلى ألم الحجاب وألم الحجاب كاف من غير حلاوة النار. Halawah itu diatasi. فكيف إذا أضيفت الحلاوة إليه؟ فنسأل الله تعالى يقرر بأسماعنا ما نكث في رائع رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قيل له: أحبب من أحببت فإنك مفارقه. وفي معنى ما ذكرنا من المثال قول الشاعر: كدود القز ينسج دائما ويهلك غما. وسط ما هو ناسجه. ولما انكشف لأولياء الله تعالى أن العبد مهلك نفسه بأعماله واتباعه هوى نفسه إهلاك دود القز نفسه، رفض الدنيا بالكلية حتى قال الحسن: رأيت 70 بدريا كانوا فيما أحل الله لهم أزهد منكم فيما حرم الله عليكم. وفي لفظ آخر: كانوا بالبلاء أشد فرحا منكم بالخصب والرخاء، لو رأيتموهم قلتم مجانين. Artinya هم مجانين. ولو رأوا خياركم قالوا: ما لهؤلاء من خلاق. ولو رأوا شراركم قالوا: ما يؤمن هؤلاء بيوم الحساب. كان أحدهم يعرض له المال الحلال فيأخذه ويقول: أخاف أن يفسد على قلبي. فمن كان له قلب فهو لا محالة يخاف من فساده. والذين أمات حب الدنيا قلوبهم فقد أخبر الله عنهم إذ قال تعالى: ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. قال عز وجل: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. قال تعالى: فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد الحياة الدنيا، ذلك مبلغهم من العلم. فأحال ذلك كله عن الغفلة وعدم العلم, itu aja. Adapun yang tadi masalah dunia ini alam syahadah, artinya alam kenyataan Allah Ta'ala. Oleh sebab itu kita disuruh membaca asyhadu di alam dunia sini. Kalau di alam arwah sudah badahulu. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Ya kan? Bah di alam artinya jasad ini, lalu disuruh ikrar dengan lisan, menyatakan ruhnya nang dahulu tadi, artinya baiman lawan Tuhan, lalu disuruh waktu balik membaca asyhadu an la ilaha illallah, dan lalu disuruh belajar maksud-maksudnya dua kalimat syahadat itu tadi. Supaya jangan tadinding. Bahkan ada nang berjamaah kalau sembahyang nang sunatnya terserah. Nang minta ya kan baca salawat nang wajibnya sekali di tahiyat akhir, nang sunatnya berapa kali kah di luar sembahyang, terserah. Jadi apabila menggunakan harta lawan diri ini di dalam dua macam tadi, pertama nang wajib lawan nang sunat, itu dibari Tuhan kena musyahadah tadi. Apabila dibari musyahadah tadi, lalu hilang terhijab tadi, hijab tadi kada ada lagi. Jadi masalah zuhud kada ada urusan pembicaraan zuhud lagi. Nah, urangnya sudah dari napa? Kada ada hijab lagi kisahnya. Nah, itu dua macam tadi. Adapun urang awam, nah di sini walaupun inya itu kada bisi harta, tetapi tetap tahijab inya. Nah, lamun bisi harta kena tahijab jua pulang. Nah, karena tahijabnya ini disuruh inya itu baadab dengan zuhud tadi, supaya hijabnya itu bisa tabuka. Amunnya tabuka hijabnya, lalu seperti orang masuk surga, artinya senang hatinya itu tadi. Apalagi ya, walidzalika qala rajulun li Isa ihmilni ma'aka fi siyahatik, faqala akhrij malaka wa arhiqni, faqala la astati', faqala Isa alaihi salam, bi'ajabin yadkhulul ghani al-jannah, qala aw bisyiddah, qala ba'du ma min yaumin dzurra syariquhu, dzurra syariquhu, nang terbit mataharinya, dzurra syariquhu, terbit mataharinya, illa wa arba'atu amlakin yunaduna fil afaq bi arba'ati aswat, malakan lil masyriq wa malakan lil maghrib, yaqul ahaduhuma bil masyriq ya baghiyal khair halumma, wa ya baghiyasy syarr aqsir, wa yaqulul akhar Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Setiap harinya itu ada empat malaikat di empat penjuru bersuara. Dua di masyrik, dua di maghrib. Yang di masyrik katanya, "Hai orang-orang yang menuntut kebaikan hari ini," mulai terbit matahari, "ayo, ayo kemari. Hai orang-orang yang mencari kejahatan, kurangi olehmu." Ujar yang di maghrib, "Hai orang, ya Allahumma, berilah gantian orang yang bersedekah. Ya Allah, habisakanlah harta orang yang kada bersedekah hari ini." Yaqulul ladzani bil maghrib ahaduhuma. Ahaduhuma, apa jar? Lidu, lidu, walada yalidu. Adapun nang di maghrib berucap, "Lidu lil maut. Lidu lil maut." Anu, lidu bahasa kitanya apa? Anu, bikin aja anak, tapi jangan mati, cagar, jangan lupa cagarnya apa? Mati. Wabnu lil kharab. Ulah aja bangunan, tapi jangan lupa cagarnya hancur. Nah, wa yaqul akhar, "Kulu wa tamatta'u li tulil hisab." Ujar nang sikung pulang. Artinya makan aja, ya kah, bersedar-sedar, tapi jangan lupa hisabnya. Bayan alamati zuhdi, wallahu subhanahu wa ta'ala alam, situ aja beliau. Mudah-mudahan kita semuanya selamat, zahir dan batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masya Allah, la quwwata illa billah.